Image Powdam Yangi Quai Kibiku, Tam Kumanar, Tramnox of Kurumjari. Nasigi, Marubi Powda, Dhanamanjuri University Vice Chancellor, Nomaitem Rajmohan Muttaram Okre. United Nations State Horam Pangtokre. Larumpung Village the Resort Ama Nasi Hangdokre, Lunana. Jammu and Kashmir Gi Sakut Toranga, Hojiti, Ayetpam Teleri Haina, Home Minister Amit Shahana High Cray. Hobzik, Mapung Pau, Lovida Sea. Dhanamanjuri University, DM University Vice Chancellor Oiba Professor Noitem Rajmohan Harautram Okpagi Throm among us Kaksing District Kaksing Postwa Lekai Deliba Library and Information Center Kaksing Gimi Punsangda Pangtokre Library Information Center Kaksing the Sindra Pangtokiba Throm Aduda Library Information Center Kaksing Yauna Kaksing Tonganba Lupsing Amadi Lanai Mio Kayana Magi Ingamzaba Momento Inafi Amadi Tonganba Kudol Posting Professor Noitem Rajmohan Piduna Ikai Kumnava Amadi Pun Tawat Pagaloina Professor Noitem Rajmohan DM University Vice Chancellor Oringai Matamda University Asibu Mapung Pana Semgatuna India Gi Manungda Masak Naiba University Ama Wahennaba Ngamnaba Honabada Mai Pakpa Ngamba Ocean Haina Yaipatong Su Pinaki Tharonggi Manungsana Professor Noitem Rajmohan Bu Angang Oiningai Matamda Kutpaino Takpi Tambirakiba Hozik Hingur Laiba Waza Ahum Yauna Kaksing Lamdam Sigi Saknaiba Waza Sing da Professor Noitem Rajmohan Amade Imung Manungi Makedigi Inapi Amum Piduna Ikai Kumnabs Utke Thromaduga Mari Lenana Professor Noitem Rajmohan Apondo Kibada DM University Asi Mapung Paba Masung India Gi Oiba Pidamnafam Oirba University Ama Oinaba Mahakna BC Oina Laingaida Honaki Honam Kigani Manipur Laiba Mike Kuding Maki Miam Gisu Asobo Mateng Matotari Miamna Asobo Tengbang PBU DM University Manglumda Sangsinba Sakotpa University Ama Wahenba Honamisi Haina Fondoke Nasigi Trongi Saruk Ama Oina Library and Information Center Kaksing the Sindona Professor Noitem Rajmohan Vice Chancellor DM University Na Iba Pijang Sigi Marumda Haina Mintonba Sairingi Larik Amasu Nasi Fonke Kaksing Postwa Lekai the Labor Library Information Center Kaksing Bipun Sangda Pangtokiba Larik Pong Bagi Thoram Aduda Pukrambam Limai Tabaktagi Potaraba Z.Iwana Atoiba Mitung Amasung KSSB Site Academy Award Dina Thoramapu Oina Saruyake Nasi Pangtokiba Nasi Pongkiba Sairing Marpugu Mari Yauba Professor Noitem Rajmohan Vice Chancellor DM University na Iba Sairing Lairik Adugi Matangda Saknairaba IB Dr. Noitem Pramodinina Masaktake COVID-19 Laisat Sandokpa Manipur Karamakay Handrabasu Lepadilitri Manipur Hokiba Pungun Marida Mio Lissingamaga Satret Humbumari Test of the Mio Humpumdoi COVID positive over Tenaduna Nasigi COVID positive over Sang Sada Hunga Dasmik Taruyoki Pumpam Sida Mio Marina Lakidre State Asigoina COVID pandemic Sandrok Padagi Nasi Pauda Apunba Mio Lak Amaga Lissingul Hundoi Saniga Modragani Toy COVID positive over Tenacre Mio Lissingamaga Chamapan Drama Toina Lakidre Kaksing District in a Hokiba Punkumarida Kaksing District Asida Hangliba COVID testing center Singda Mui Trauma Test OK. Positive Oivadi Tenaki Haina District Surveillance Officer Kaksing Dr. M. Keshwana Kesho Singa Morang Temgi report to Pali. Report Asina Makata Ribadi Nasi test of Kivasing Adu Lengaki test of Hom the Ahum Aduga Jivan Hospital Amadi Ima Hospital da Tarutrongi. Password Kendri Hanagi MLA or Ambasapam Kunja Keshuramadi, Wankem Kendri, intending candidate Wainabastanga BJP Sangakre. Go to Hills 2.0 My partner Rosilak Lava Matunda Lakliba November Amadagi Go to Village 2.0 launch Torgani. Mikal Naksilapaki Roina Hinsagi Tokpaki Sang Hengalagli, Masigi Yanglaga Atubada license gun sing Lokot Bahorgani Hina semester NB and High Cray. Sapam Kunjakeswar Amadi, Wainabasandra BJP the Sanglapaka Mari Lena, Nasi, Tamban Sangi and Pangtokiba, Makoyutaram, Opagi Sembatrom, Aduga Mari Lena. Semester NB and High Miam Interest Amadi
मरैबाकना मांगदा थमलगा थबक तौबा अदुबु राष्ट्रीय वाला कौई कुम नायदना पार्टी अमदगी अमदा सोंथोक सोंसिन तौरिबा अदुदी हंगोई कौई राजनीति तौरिबनी हाइदुना मफम अमदा कैम्प तौबगी सनबी अदु बीजेपी दा ममी ताररोय बीजेपी के इडियोलॉजी दा नेशनल फर्स्ट हाइबा वाखलोन मांगदा थमलगा थबक तौई हौजिक मफम खरदा इलेक्शन नक्सिलकपगलो इरोइनना हिंसागी थौदोक कया थोकले मसी यामना लाइबक थीबदी डेमोक्रेसी चटपा लेबाक अमदा इसाना पामजब पार्टी दा भोट पीबा हाइबसे अखोइगी डेमोक्रेटिक राइट नि अदु लाइबक थीबदी इंटेंडिंग कैंडिडेट खरना खुशु खुलाय अमदी बॉम फावबा पोखायनदुना अकी खंग पोहनदुना डेमोक्रेसी की वहनथोक मांगनब होनरकले अखोइना कारोइदबदी डेमोक्रेसी चटपा लेबाकता गुंडाइजम की मफम लेते नम हादर मिगी अपामबगी वांगदा भोट लौनब होनब हाइबसे आइन यादे मसी तौबिगनु थोनिंगदब थौदोक कया थोक्तनब अथुबदा होम डिपार्टमेंट नोटिस अमा थोकलगनी लाइसेंस गन पाइरिबा मियोइसिंगना मसा मसागी नोंगैसिंग अदु मनाक नकपदा लैबा पुलिस स्टेशन सिंगदा पिखतनब तौबियु लाकदर मिखलसी इंग तपना पांगथोकनब होनबदा मियामना मतेंग पांगबियु चाखोटपा मणिपुर अमा सेमनबगिदम बीजेपी दा भोट पिबियु हाइनसु मिनिस्टरना मखाताना फोंदोके नारोली थौदांगी पाउसे थवाल डिस्ट्रिक्ट कॉरेस्पोंडेंट ओइना लैरिबा अमसुंग थवाल डिस्ट्रिक्ट वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन की वाइस प्रेसिडेंट ओइना थौपुरिबा एलांगम रामेश्वर रुंगसे पुंग 3:45 ताबा अद्वाइदा मसागी महाक मसागी हेक मयुमदा हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस की वर्करनी हाइबा मियोई कुनलोमना फुरंबा थौदोक अदुबु कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन यामना हक्सिना लौबगा लोइनना कंडेम तौई नोंजु नुक्सा अयुक नुंथिल नाइदना मियाम की सेवा तौरिबा पाउमी अमबु महाक मसागी मयुमक्तदा खुद थाबा हाइबसी पाउमी पुनुमपु इकाई पीबनी हाइने लौई मरालिबसिंग लेंगाकना चेराक पीगदबनी थौदोक असिगा मरी लेना थौबाल डिस्ट्रिक्ट वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन लौरक फिरेप खुदिमक्ता कज्जाना सवटकनी हाइना थौसम जयंत मैते सेक्रेटरी कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन की सेरोल अमना फोनोरनी अमरमदा एलांगम रामेश्वरु मसागी हेक मयुमदा हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस की वर्करनी हाइबा मियोई कुनलोमना फुरंबा थौदोक अदु थौबाल डिस्ट्रिक्ट वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन ना यामना हक्सिना लौबगा लोइनना कडेम तौई थौदोक अदुदा सेनरिबा मियोई खुदिमक लैरिबा लेंगाक असिना मरालगी मतुंग इना आइनगी मखादा सेराक पीगदबनी असिगुम्बा हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस की वर्कर्स सिंगना चथखिबा काहेनबा हिंसागी थौदोक अदुदा सेनरिबा मियोई खुदिमक आइनगी मतुंग इना चपचाबा एक्शन लौद्रि फावबा TDWJU की मेंबर्स सिंगना हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस का मरी लेनेबा पाव खोमदबा हाइना वारेप लौरे हाइना सर्वम बिनोय प्रेसिडेंट थौबाल डिस्ट्रिक्ट वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन की सेरोलमना फाउंडरकले अमरमदा हाइरोक असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा नोमनिनी ममांगदगी इलेक्शन के मरी लेना तोंगान तोंगानबा मियोइसिंग खन्ना चैनबा अमदे युम कैसिंग थुगाइबगी थौदोकसिंग चथनरकली हौखिबा अहिंगदगी ngasi अयुक फावदा हाइरोक की तोंगान तोंगानबा मफमसिंगदा लैबा कांग्रेस की फिराल युंगबा युम निपान लोम थुगाइरमले फिराल हुक्तोकलमले अमदे युमदल लोइबा सास येन फावबा पुदुर सटखरे हाइरी सेरक असिदा हाइरोक बाजार मनिंगदगी नहारोल थौदांग पाउसेगी पाउमी एलांगमम रामेश्वर की मयुमदसु चंगलक्तुना पाउमीदा खुद थारंबा असि लाइबक थीबनी हाइना हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस कमिटीना फाउंडरकले ngasi nungting हाइरोक ता पांगथोखिबा पाउ मिसिंगा उनबा अमदा हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट थोक्सम रंजन हाइकिबदा हनक मरक असि कांग्रेस की वर्कर्स सिंग युमदा संगदुना मी फुबा युम थुगाइबा सायन हाट पीबगी थबक असि चथदुना लाक्लिबनी सेरक असिदा ngasi इम्फाल द फोंगबा तोंगान तोंगानबा पाउसे सिंगदा हाइरोकता फिमु सेटपा सिंगना मी फुरमले अमदे फिमु सेटपा सिंगदो एक्स मिनिस्टर ओकेंद्रो की युमदा सेंसिन की हाइना फोंगलकपा असि लाइबक थीबनी थौदोक सिंग असिदा हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस कमिटी का मरी अमत लैनदे मरमदे फुरमलिबा युम थुगारमलिबा इमुंग सिंग असि कांग्रेस वर्कर की इमुंग नाक्तनी हाइखे हाइरोक ब्लॉक कांग्रेस कमिटी ना ngasi फावबा मीडिया बु इकाई खुंदर लाक्ली अदुबु लाइबक थीबदी हाइरोक तगी पाउमी अमदा खुद थारंबा से यामना नुंगाइजदे कनाना करी मरम की फुरम लिबनो लनाई नुंगाइनदबगी तौरिब्रा हाइबदसु खंगद्रे हाइरदुना थौदोक असिदी SBCC गसु मरी अमत लेनदे अमदी थमोय सोंगना नुंगाइतबसु फाउजै हाइखि हाइरोकता इलेक्शन गा मरी लेना नुमित खरनी असिदा खना सैनबा सिंगबा थोकपा मियाम पुनसिदा शांति लेहनदबा फिवम असि लाकपुदगी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थौबालना ngasi अक्टोबर 19 दा थोकपा सेरोल अमना हाइरोक विलेज एरिया दा
subsection 2 of section 144 CRPC of 1973 jari hairi Saki One Stop Center Kaksing District ki Anisuba Mapok Numit Thorom ngasi Kaksing Community Health Center Kaksing gi lambi da leiba Saki One Stop Center Kaksing District ki complex ta pangthokre ngasi ki thorom aduda di gang mai DC Kaksing gi thausu puriba aduga Saki One Stop Center Kaksing District ki chairman na athoiba mithong oina saruk yakhe thorom gi wahau dok piraduna center asigi administrator Khetri Mayum Saran Kumari na phondokibada Miot Minai gi saithing nanglabi nupi singna Saki One Stop Center gi kanaba kaya ikhang khangnadri masina maram origa Miot Minai gi saithing phanglabi nupi singna center asigi kanaba iro longdri haina phongdroklei Ministry of Women and Child Development Government of India na nupi singi yaiphanabagi damak imung manungda mapuroibana manem makubokna miyam marakta kanup singi marakta Tabak Supamda, Toto Watok Ama Toktuna, Miot Minegi, Awapam the Taduna, Saiteng Panglava, sexual harassment, sexual assault, domestic violence, Natraga, trafficking, Tobirava, Nupi Singbu, Matam Karagi, Sangrapam Piduna, Mateng Pangnavidamak Ministry na Saki One Stop Center Asi, Tamlivani, Nasi Powda, Kaksing District, Saki One Stop Center Asida, Ladiba, Sharp Singla Center Asi, Hek. Lakbadagi case sing lakpa matamda ahing nungthil naidana matam chana rescue tawwa amadi case sing solve tawnaba honaduna mathong ningthina pangthoktuna laklei miyamna su center asigi kanaba khangbiduna Miot Minai gi saitheng nanglabi nupi singbu center sida thabiraktuna kanaba lowbiu haina phondokke thorom aduda Saki One Stop Center Kaksing District ki mathong ningthijana pangthokkibagi damak center asigi secretary staff Marangthem Godadhor da Sakhangse amadi Selgi Mana piduna poning thawatke Lifeham Kuno Youth Development Association LKYDA na Chief Minister N Birengi Paukta Makhar Sinduna ngarang LKYDA na konba area ki mioi changma gi mathakta lenga ki tongan ba scheme singi kana basing phangan khre LKYDA gi community hall ra pangthokiba throm duda Aadhaar card alamba sing semdokhe CMIST PMJAY gi ming chalhan ki bank account hangdohon ki voter sing ming chalhan ki labor card phang nabagi damaksu ming chan ki amade all age pension sing su yen thokki ngarang pangthokhi wa thorong mari leinana LKYDA gi general secretary NG Rakeshon hai lengang na piri ba kanaba sing phangnab honabada mioi praja kaya awab kaya mayok nari haibe scheme sing asi maruaina sothran leiraba miyam gi damaktani haibe kanaba sing asi phangnabagi damak thorom asi sinjap sinmani Thorom si sinmana mafam sigi miyam na tongan ba mari leinaba department sing na satuna mingchan ba satpada khunungsa da kaya thengnagadawri ba asi thoktana ba mateng pangpani haike IQAC NSS amasung NCC Thawal College na khusamnana sinduna United Nations Day palan thorom ngasi college asigi auditorium hall na pangthokre Thorom aduda Dr. Abdul Latif Associate Professor Nodal Officer AISSEN Rusha Dr. KH Jugindro Associate Professor Coordinator IQAC amadi Dr. M Damodar Assistant Professor Associate NCC Officer na matang sina Chief Guest President amadi Guest of Honor oina sarugyakhe Thorom aduda Dr. W Tomba Program Officer NSS 2 na taram ok amadi thorum gi man nungi oba warol peki Dr. K Jugindro amasung Dr. MD Abdul Latif na thorum asigi theme oiba recovering better for an equitable and sustainable world haiba hiramda wangangke ngasigi thorum aduda handak pangthokhiba NSS special camp ta sarugyakiba volunteers singda certificate singsu yenthokki sadong satpagi lambida leiba Narung Pung Village da ngasi Ramoiba IS retired na WRT Three Brothers Resort handoktuna miyam da khosina khre ngasi gi thorom da CM Paul retired Deputy Director Department of Agriculture Manipur Asanka Sir social activists na singba miyoi kaya na akhanaba mitung sing oina saruk yakhe mausagi phajaba kaya ngak tuna thamba amadi akoibagi saktambu ngak senbada yumpham oiduna haiba resort ase semgar pani athoba mithung oina saru yakiba Ramoiba IS return high Manipur ase tourist destination ohenbada ngasi
हांदोक्लिबा रिसोर्ट असिना चावना मतेंग ओइरगनी थबक फंगदबा नहा क्याबु मसाना मसाबु थबक पिजबा ngamlagani Manipur tourism चाखोलबा मतमदा थबक फंगदबगी इशू लोइसिनबा ngamgani पुनमक असि सिंगतम नुक्सिनबना मपुंग फानबा ngamgani थोरमगी सरुक अमा ओइना रिसोर्ट असिबु सेगुनबा होनबदा मतेंग पांगबिरखिबा खुदिंग मकपु थ्री ब्रदर्स की माइकेदगी अचम खुदोल पोट पीदुना इकाई खुमनबसु उतखे थोरमगा मरी लेनना टांगखुलगी सकनारबा सैसकपा थांगैसो संगलाइना इसई सक्तुना अयेंग सिंगी पुंगनिंग सिंगसिनखी Kangleipak Manipur asida Maitai Lining Yokhatnaba Honorable Singna Asengba Puya Lergadi National Archive Delhi gi Laboratory da test tawda asangba senfam kudingmak puthoke haina Inat Lining Unsinnanaba Loop ILPUL Kangleipak ki President K Lokeshwarna Lebak Miam da Fongdorokli Kangleipak asida kundaminariba Maitai Lining chatchaba Lining asibu Yokhatnaba Honorable Loop kudingmak amato oina Pusin minaduna lining asibu tungi mirol da hena masak thokpa thokna amatta oina thamlamnabagi matangda wangu mamang sabal da leiba loop asigi joint secretary y tikenrijit ki yumda pangthokiba mifam amada location wafam asi phondokibani ke location hai wakok lol hilen thilen puya haiba asi National Archive Delhi gi laboratory da test tawda puya asi asengba asumbani haina masak khanglaba puya ama khakni hayaduna Kangleipak asida puya sinatna asengbu puya amata leite kele question makhata na hai inat lining asibu tungi mirolda amata oina thamlamnabagi damak lining asibu yokhatnanaba honariba loop khudingmaki oiba apunba apex body ama semnanabagi damak ilpul Kangleipak na honariba sida Kangleipak asida leiba loop khudingmanasu tungi mirolgi damak mateng pangbiu haina appeal tarokle thom aduda inat lining Punsinana Loop Ilpul Kangleipak Amadi Wangu Baji Punsi Kongsat Tizinba Loopki Lusingba Singaloinana Maitai Lining gi Matangda Kupna Kanakiba Loinana Loop Anigi Marakta Lining Asibu Amata Oina Punsinaduna Tham Damnabagi MOU Ama Nakal Anigi Marakta Kuyak Pinaki Ilpul Kangleipaki Makidagi President K. Lokeshwar General Secretary S. Salamba Amadi Finance Secretary L. Sitresor Loinana Wangu Baji Punse Kongsat Tizinba Loop ki Makaidagi President L. Manihar M. Inaubi Amadi Irabona Maruboina Lusingki Lakadaiba trying to issue Manipur Legislative Assembly election da Tongbram Robindro Singha MLA Thanga Esibu Mai Pahan Bada Bahandaba Yade Haina Iting Kola Dagi Ima Ibel Singna Ngasi Tongbram Robindro Singhagi Mikhalda Mateng Wainaba Haina Lupa Lak Amagi Mateng Tokre Iting Kolagi Award Apasing Yangsin Binaba Amade Housing Pakat Liba Tabak Thorom Sing Atubuda Loisin Binaba Haina Ima Bill Sing Makadegisu Wahum Sing Tamki India Government ki Ministry of Minority Affairs na Class 8 Pass Tawrabi Amadi Class 9 Tamlibi Minority Mahiroi Singidamak Paikhatpa Thaurang Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram gi Makhada Manipur Lenga ki Directorate of Minority Affairs na Thawal District ki Minority Nupi Macha Singda Cycle Yanthokpa Thengtha Khiba asi proper verification amadi COVID-19 license na maram oirgani haina district asigi Zilla Parishad member singna phongdorokle Assam Rifles Sasat Battalion na IGR South ki miyang Makhada Sasat Village Kuki Mehro Singlangasi Laik Laisu Tambada Darkar Oiba Kit Sing Yanthokre Assam Rifles na Pikiba Polam Sing Adudi Sokri Kun Whiteboard Kunni Assam Rifles na Mahimasin Tambagi Damak Darkar Oiba Sing Adu Kuki Students Organization da Kusinakibani Hairi Kangleipak Minority Welfare Organization KMWOG Anishuba Foundation Day Kam Muslim Singi Oiba Cultural Program Sagdam Nabagi Thoram Ngasi Awang Adiga Lilong Horibi Awang Laikai Low 7 da Pangthokre Thoram Aduda KMWOG President MD Nasir Khan AMMOCOC General Secretary MD Rijawan Sheikh Ibutombi Institute of Education की Principal Dr. R.K. Bijen JCILPS की Student Wing Convener MD Sajat Boyam Mayum Social Activist
Abdullah Pundraimayum Loinana Tonganba invitee Kayana Saruk Yake Thorumga Mari Lenana KMWO President MD Nasir Khan Hai Tungi Yumbirel Kansi Apunbagi Saktam Kaiba Yaroi Haiba Timda Organization Asi Sapongla Kibani Apunbagi Saktam da Akaiba Pirakpa Kudingmak Organization Asina Atopa CSO Singapurlaga Lanteng Minagini Manipura Tolakpa Issue Kudingmaksu Organization Asina Hanbalitana Saruk Yagani Tungi Yumbirel Kansi Haiba Pandamda Makal Makha Kayagi Competition Pangthokigani Hainasu Makhatana Phongdoki Jammugi Miyambu Thausa Bidabagum Leramba Adugi Matam Loikre Hojikti Kashmir amasung Jammu Punna Develop Tauminaragani Haina Home Minister Amit Shahna Phongdokre Lisingani Sumna Trampangi August Bangada Jammu and Kashmir Union Territory Ani Thona Khaidokhrabagi matungda ahan boina numit humnigi khongchat lakliba Home Minister Amit Shahna Bhagawati Nagarda Pangthokpa rally amadagi wanganguda wafam asi phongdokhibani mahakna makha tana haikibda Jammu and Kashmir gi chakut thorangi thabaksingda hojikti ayetpa amata leraroi Union Territory asida lupa crore Lishing Tarani Toy, Senfam Tadakre, Lishing Aniga Sumna Kunitoigi, Arubadi, Tadarapagi Senfamasi, Lupa Crore, Lishing Yankemato Yorgani, Jammu and Kashmir gi Naharulna, Development the Gitabakta Yoxilabadi, terroristing the Toge Kaliba Patab Tabaksing, my Pak Pangamoy, Jammu and Kashmir gi terrorism, Mutat Kiba, Amadi, Hingsagi Todokta, Misam Praja Amata, Haranda Bahivasi, Gomengi Pandamni Haike. Union Home Minister Bu Su Miyamna Harauteamna Oki Hari Afghanistan ki Kabul da leiba Hindu amasung Sikh community ki miyoi kaya lebak adudagi lakpi yananaba athubada sinbiyo haina the India World Forum amasung atai humanitarian NGO singna Prime Minister Office Ministry of External Affairs ki senior officials singna city irakre Delhi Sikh Gurudwara Management Committee ki hanagi President Manjit Singh GK na irakpa sithida haibada Kabul da leiba Indian National Singh amasung India Origin Afghanistan National kayana Kabul da leibada awaba kaya mayoknare makhoibu leibak adudagi puthokpio hairakle makhoigi hanagi valid visa lejarbasu e visa di phangdar leidi charana angang yauna India National Samad amadi India Origin Afghan National saniga kunithoina India lakpa yanabagi darkar oibasing wanangairi hairi hairiba miyosing asi sahi ohumgi valid oiriba visa pai adum oinamak Talibana Afghanistan paisin khrabgi matungda India government visa sing adu cancel tawkhrabani adubu koiba chatpagidi ayaba piri hojikti e visa kaktana Afghanistan dagi India lakpa gi ayaba piri Kabul iba Guru Singh Sabha Karte Parwan gi President na irakpa sithida Embassy of India na piba visa sing adu August 9 da invalid oikre hana pisan khraba application sani ga sumna nipan adu hojik process tawdri hairi Tehran based private travel and logistics company na su Kabul dagi Sikh amasung Hindu community puthoknaba charter flight ki details sing submit tawkre hairi aroibada maroi pa amru bijari Dhanamanjuri University ki Vice Chancellor Nomaitem Rajmohan Buttaram Okre United Nations Day Thoram Pangthokre Ngarongphung Village da resort ama ngasi hangdokre loinana Jammu and Kashmir gi sakut thorangda hojikti ayetpam taleroi haina Home Minister Amit Shahna haikre ngasi gidi mes padong sanok saba matang asil lojire miyambu amuk hana khurumjari